Соругъум, никяхны магъанасы. Кёп адам миллетибизде алгъын никях алай этилип тургъан, барыбыз да билебиз. Юй артында, къайдам, бауда, апенди келе эди да, эки адамны алар алып кете эди да, алайда эте эди. Нек? Коммунистлени заманында никяхны ким этгенин къарап, ол апендилик этген апендилени тутхан эте эдиле. Джыйгъан эте эдиле. Белгили, ачыкъ этерге къоркъгъан эте эдиле, ол себепден бугъунуп эте эдиле ол затны. Айтадыла къартларыбыз, юйде абдез алсакъ, терезе джабыуун джаба эдик, эм да даже къумгъаннга кийиз чырмай эдик, дейди, тазгъа дынгырдамазча, абдез алгъан сагъатымда эшитмезча келип тынгылагъан эте эдиле джашыртын. Аллай бирге дери къыйын заманла болгъанла, аллай бирге дери къыйын къуллукъ этгендиле, дагъыда къоймагъанла динлерин, Аллахха шукурла, бизге джетдиргенле бу динни, Аллах аланы джандетли этсин. Алай а ма бу халда болуп тургъанды никях. И артда ол миллетибизни билимсизлиги себепли акъыллар алайды, алайда бир айыплы затла айтылалла, неда бир айыплы зат этилелле деп акъыллар алай болады. Энди бюгюнлюкде, Аллахха шукурла, талай джерде никях ачыкъ этилед, къайдам, ресторанда, кафеде болсун, неда арбазда болсун, неда межгитде болсун, миллет тургъанлай ачыкъ этилед да, талай джерде белгили болгъанды. Алай а мен аллай никяхда болгъанма, кесим алып баргъан сагъатда, биз келинни алып келе тургъан сагъатда, межгитге къайтайыкъ да никях этейик дегенликде, джашны анасыны эгечи, къаллай бирге дери билимсиз болгъаныбызны андан билигиз, къызны юйюне сау-эсен элтигиз, дей эди. Акъылы алай эди, ол межгитде бир зат боллукъду ол къызгъа деп. Алайда никях не болгъанын билмей эди. Акъылы аллай бирге дери биз узакъ эдик. Узакъбыз, энтда да кёп адамыбыз динден узакъбыз. Кесими бир джууукъ адамымы алып бара тура эдик. Ма аллай сёзню мен эшитген этгенме, ол межгитни ичинде алайда бир зат этилликча, ол тиширыугъа алай эди акъылы. Юйге сау-эсен бир элтигиз къызны, дей эди. Ол себепден никяхны магъанасы, никяхда этилген затны бир кере да айтханбыз, энтда да. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Никяхны магъанасы, алып къарасакъ, юй къуралгъан сагъатда эм керекли зат ол никяхды. Никях ол неди? Кереклисича, Аллах дининде буюргъаныча, бу юйдегини къурагъан сагъатында белгили затларын этерге керекди. Никях этилген сагъатда не этиледи? Анда эки шарат барды. Эки шарат болады, эм азы бла. Къызны джаны да, джашны джаны да разы болуп, къызны джаны разы болуп бергенине тынгылайдыла, джашны джаны да разы болуп алгъанына тынгылайдыла. А эм керекли затла неди? Алайда къызны джаны биз бердик деп айталла. Ол джолда эсгергенлик да, бердик деп айтыргъа керек болгъанын. Къызны джаны да, то есть джашны джаны да биз алдыкъ деп айтхан этелле. Ма ол сёзле ол эки юйдегини ортасында договор деп айтырчады. Ол сёзлени айтылгъаны бла джангы юйдеги къуралгъан этеди. Ол сёзлени айтып, аны да эки муслиман шагъат эшитип ётсе, ол джангы юйдеги къуралгъан этеди алайда. Аям, сёз ючюннге, Ёзденлери Боташлагъа къыз берелле дейик да. Ёзденлени валийлери, неда аны представители айтады: «Биз къызыбызны сизге бердик», — деп. Боташла да: «Биз алдыкъ», — дегенлей. Ма ол эки сёзню да муслиман адамла эшителле, экеулен болуп эм азы бла. Ол никях болду. Ол никях болду да, ол эки адам бир-бирине харам болуп тургъан джерлеринде халал болдула. Бир-бирине, бири эр, бири да къатын болуп, юйдеги болдула. Никяхны магъанасы, къайдам, киши уялыр зат джокъду, киши къоркъур зат джокъду никяхны этген сагъатда да. Алай а ол болгъан тойну ичинде эм керекли зат олду. Ол зат этилмесе, ол зат болмаса, юйдеги болмайды. Ислам бла алып къарасакъ, юйдеги болмайды. Былайда эки бир-бирине джууукъ болмагъан адам алай къалып кетелле. Никях этселе уа, была джууукъ болмай тургъан адам уже чыгъып, бир-бирине уже джууукъ болгъан этелле. Тамам.